His, they said amount is given to my nephew Alexandra. Oh, Nis, ano pare? nis yung nga nila laki. Amount is given. Onis, ano ba ito? His. Nis. Hindaw, basaw. Klarong ko pa. Hindaw, basaw. Nis. Nis la, nis. Nis. O, nis. Sugat la. Nis la. Nis. Nis. Kaklaruhon ko. Instant yan if yung lalaki. Nis. Hindaw, Babae. basaw. Kaklaruhon ko pa maupay. Hindaw, basaw. Kaklaruhon ko pa maupay. Hindaw, babasahon ko. They said amount is given to my niece Alessandra Matulis. What? From Uncle Binab... ano ba binasulog na Binab? From Uncle Paul... ano ini? Mac L... Ay! Diretso ngayon. Nagsayo planning pag-iya pagkuhan. Mac Lennon. Wow! Tinood good man. Diri ni magbubuwahit korte. May kwarta para kan Alex. Anay. Tatawagan ko yung Alex. Kinahanglan, madarahi, mabaruyay ni. Ate na. Uy, munggol. Munggol, tumawag ka man natro. Anong tawa, ha? Diri ka na akong ginuhulat nga matawag, kundi Alex. Sir. Oh. Sir, Alex, ging kakasal na. Ada gawas sa simbahan. Kana, ada ko. Dire. Ay, importante nga mabarwan ni Alex. Ito na diyan, notice munggol. Ginabrayan mo, sir? Anong siring dinahan notice, sir? Para gul ba ito kan Alex, sir? Munggol. Gol. Gol. Dako nga sa lapiton makakarawat ni Alex. Tikang haniya angkol nga namatay. What? Amo din unod an notice. Ano unod an notice? Ano to? Wari itong bukog nga unod, sir. Wari bukog. Pamati ha. No. Pero, sir, kwarta. $30 million nga malagatak. No! Tinood ito. Ari man, man. Sino? Ngan, naklaro ako. Kuan mabasa ko iniya nga notice man. Salit, kinahanglan masumatan tayo ni Alex ni Dayon. Sakto lang ito kay naburaw ko trato nga hato nga bayot ba? O nga ginsiring nga modus ngayon nira dyan yan ami itong kwarta ni Alex. Kung amo ito, asya na ini. Maaram hira ami nga ni Jan. Nga may da kwarta hi Alex nga $30 million. Maaram hira munggol. Pero kayo nga maramira. Munggol, tungod itong technology yan ha. Itong social media. Google. Hagugool. Sir. Maupay lugod pa kanilugod sa simbahan. Hulat ako. Makad ako simbahan para magpakasal. Para bumalabag hitira kasal. Ikaw, babayi, ginkakaroyang mo ba ini nga lalaki? Hakakurian, man o kasakit, kutob itong kahastal? Oo, Padre. Okay. Ngan ikaw lalaki, Oo, Padre. waray pangani. Excited ka man dyan? Oo, natakon ba itong Padre? Ayaw na ako magpakian eh. Oo, dayon. Ayaw, anay. Kalmaganda, ikaw lalaki. Ikaw lalaki. Oo, Padre. Ikaw lalaki. Oo, lagi, Padre. Ginkakaroy ko na, Padre. Ginkakaroy ko na. Ikaw lalaki, natikang ka. Naikab ka. Ha? Ay, alagat natikang. Amal ng bata nito lalaki, naikag ka. Oo. Alagat natikang ka. Ginkakaroy ko na, Padre. Ginkakaroy ko na. Ikaw lalaki na ikag ka. O sa bagay kay mahusay man luwat ini ngay mong mapapangasawa. Sige, kunwari may nakontra, hini nga kasal, pagkiss mo na, anay, nagbarbalikan man. Pagkis na ka mo kada tagsa. Ay, okay. Kontra, Pagkiss. hini nga kasal, pagkiss mo na, o pagkiss kan mo, hata kada tagsa. Oh. You may now kiss the bride.
Akon ka na. Akon ka na Lips yun. ni Janjan. Magis na ako. Iya, di papatais. Sige na, pagkis na ka mo, tigaman na tiyo pag sige ugmaay. Oo, sige, kiss na kita, Janjan. Kiss na. Anay, basa ha. Hay na. Tulips. Tulips tulips, pala, tulips. tulips. Aw. Tulips kita, tulips. Basi nga din dyan, tulips kita. Pero na-test Oo, team si Mod. sige, kiss na kita, Janjan. Kiss na. Kiss na kita, Janjan. Kiss na. Tulips. Tulips. Sige na, pagkis na ka mo, tigaman na tiyo pag sige ugmaay. Sige. Ay, Alex, adi na. Adi pa. Nga manunuti nga ito na. Di rin na maya magkikis na gulito. Akong bana, kan patulis. Hagi, karasa ko pagkurabin, iukoy it kasal. Pero, okay na ito. Ang importante nga natuman ini nga kasal. Matungod kay, ada na ang notice. Correct singon, pag nabasa ni Alexander Matulis ang notice, pwede niya katuon ang bangko. Habang ko niya kwarta. Wah, magiging ako na buli nga kwarta. Ay, ano daw? Ato nga naglilikit na sumagot. Kilala ko ato. Animal! Sige. Kiss sa akon, Janjan. Kiss na. Oh, adi na. Mga chup. Ako mo nito. Imo, ginaharukan, lalaki. Aw, uy. Sakto na. Ano ka ba? Padre! Hala, Oh. mag-iiyot daw. Padre man ang imo hinarukan. Kanina ka pa, ha? Nabusar ka na. Sorry, Padre, sorry. Diri ko tanong yung Padre, diri. Tungod ito nimo, sobrang ka-excited. Kung kalugod na humarok. It's okay lang. Naayon man ako. Nakas kagad kang Padre. Ano? Sige na, pangaron sorry kang Padre. Sige na. Padre, sorry, Padre, sorry. Sorry, Padre, ha? Kinahanglan kagud mga rin sorry kay live kita ha Facebook. Maapil kay niya na nga mga ano ni? Awkward moment. Awkward moment. Na nga mga maapil kay Facebook. Facebook. Live kita ha Facebook. Maapil kay niya na nga mga awkward moment. Sige, Padre, sorry na. Sige na, Janjan. Harok ka ako, sina. Oh, sige na, adi na. Magis na ako. Sugod din eh. Undaga! Hindi ka kasal, undaga! Animal! Ikaw! Lloyd! Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Agent Monggol! Agent Monggol? Ano? May problema ba kita, Lloyd? Mayda! Ang gusto ko ikapasabton nga, ini nga yung kasal, ino sa lang ang drama. Peke! Ano? Hoy! Ano? Ano pag napipilan niya ka na? Ayaw pag sinamong kita amon kasal. Ay, Lloyd, ayaw paggubat akong pagrespeto imo, ha? Ano ba nga peke o drama lain nga kasal? Oy, oo.
tungod kay ito nga padi ha. Ini nga padi nga katubang niyo nga nakakalbo. Di rito tinuon niya padi. Iya, Herman. Ano ba ko din nga tao? Masama ko. Ano? Masama ko din eh. Padre? Diri ka tinuod nga padre? Ano nga, di tinuod ako nga padi. Lex, nasulot kayo ni nga bitik. May asawa ito hijan-jan. Ano? May asawa ito hiya. Amo ito. Ayaw pagtuon dito kay Alexandra! Ah. Ay, ikaw ha? Ayaw pagsumukay, baraan niya kasal! Baraan. Ano ka ba? Baraan, Tim Simod. Baraan niya. It kamaturon mag-asawa ka mo ni Jan ngan. Ini nga yung modus. Ayan, salapi ha. Salapi. Tungkod nga may dadako nga salapi, Alex. Salapi lang ini. Ito yung modus. Ay. Oy! Bawa ito! Ano ba bawa, ha? Hala na dyan. Lakat na ka mo din Danay matulis, pagdali! Tana, Alexandra, tana. Lakat na kita din eh. Sige na, upo na akon. Aha, mamakain kita. Ipapariw ka ikaw kan Monggol. Hoy! Kaya nagsisilos na tiya akon. Sige na, tara. Hoy! Lex! Balik ka ni Lex! May naka-importante nga mabaruan! Ayaw pagkupo na iya! Ay! Kita palo mo ka? Initiin mo! Pusas! Ano yun? Imo ako gimpusasan! Wala! Di ka na, wala ko sa inyo. Hoy! Makain ka mo! Mga mga pare! Ayoko ni pagbayay! Bulig ako ni yun! Ay, sir! Pagka di mo pa yung mabot ka na, sir! Adi na pusasan ko na ami. Ano ba takon sala, ha? Ngay ako niyo, waray ko sala! Oo, ha, munwari ka sala, pero habalaod ba yada? Ano, aber? Ano takon sala ba Dire ka maram? Sir. Dire ka maram? Ha, anay. Police Officer Molina. Obet. Sige. Padao pa nato ng witness. Sige na, dali. Pagdali ka, Gios. Titihaan ko kung hindi yung pagsamo ka kasal! Madam! Waray ko labot! Amina na lang, madam. Amina. Ano, direkta. Madam, amina na lang, madam. Ay na. Madam! Amina na lang, madam! Ito. Ano? Oh, Bayad! Bayad! Good lang, madam. Sulig yung pirit ako nila. Amo nga nagsumata ko na lang. Nagsumat? Oh, madam. Ano na imong sumat? Ano? Jan. Anot ka matuuran na to ang ginyakan ni Lloyd akon? Di ba, nabatian mo? Nagyakan niya kanina. Ayaw pagtuod ito nga imo kausa. Gusto ko lang niya nga diri. Gusto niya nga diri madayon atong kasal. Ako itong tuura. Pero kaya nga nagsiring ni Lloyd nga pikilan kasal. Nga diri ato tinuod nga padi nga nagkakasal aton. Ipapahiroy ko ikaw, Alexandra. Mahal ko ikaw. Diri ko gusto nga magkahiroy kita. Ngan ano itong kamatuuran nga mag-asawa ka mo ni Ami? Ha, Jan? Waray ito kamaturan. Waray. Bugto ko Ami. Ngan ano't kamatuuran nga sa lapila itong imula na taakon? Amo ba? Tinuod ba daw na ini nga tanan, Jan? Buhaw ni nga bayot. Diri tinuod niya ginsumat sa iyo. Diri tinuod. Diri kondo, sir. Patrolman Obet Molina Tatang. Tatang. Isakay ami. Hapatrol ka. Sige na. Buwaw nini. Sir. Bilgon tayo, Alex, sir. Gindara ni Jan, gindagit, sir. Tatawagan ko hiya. Gusto ko hiya makahimang raw. Uy, sir. May tawag ka sa cellphone ni mo. Sir. Hi Alex. Tumawag hiya. Ha? Kadagbit man. Bato na, sir. Bato na. Sige, ilaloud speaker ko ha. Para ka makabati ito na mo paghimang rawan. Yes, sige, sir. Anay. Di na. Sige, sir. Sir, pika-pika. Kaya nung ginsamok niyo na akong kasal, labi na Lloyd. Diri mo pa yung gibuhat. Mas maupay. Mas angay ka nga mo magpasalamat hininga mong gimbuhat, Lex. Pamati, Lex. Pamati ha mo ni Monggol. Ano't akon ang ipamatian na iyo, ha? Sir, ano? Sige, pagyakan! Ang nga tanan nga ginsumat ha imo ni Monggol. Puros ato kamatuuran. Kamatuuran? Ang sabu ko na akong kasal? Kaupo rin lalaki nga... Diri mo hiya pakaslan. Diri mo hiya angay pakaslan. Ngan ayaw pagpagamit ha iya. Tungod kay ginuuwat ka lang niya.
Dako nga uwat ito, Alex. Kung magpapadayong ka, tungod kay kwarta la itong lanat niya imo, kwarta. Aadiha ako ng notice. Tikanghan imo angkol nga NBI nga namatay. Oh, ano yun? Nga. Nga! Ka-NBI adan. Dere, iba. NBI, tikanghan imo. Aadiha ako ng notice. Tikanghan imo angkol nga namatay. Ano? Angkol nga namatay? Oh, Hino? Paul Lennon. McLennon. O, asa na? O, nanunumdum na ko. McLennon. Alex, patay na iya. Ngan ikaw. Ikaw an iya gintagan han iya sa lapi. Balor or nagkakantidad din $30 million. Ikaw, Alex. Ano? Hindi nga akong isusumatay mo, Alex. Ikaw ang gintaganan sa lapi. Had imo angkol nga namatay. Angkol nga namatay? Oo. Hino niya ngaran? Paul Puloloy. Paul McLennon. Ano? Oo. Ano? Sakto ba ako? Ha? Tinuod ba ito nga may da ka-uncle nga langyawanon? Mayda, pero di na kumarang nga patay na hiya. Anay, sir. Kaya pa kasabot? Alex, hain kaya na. Pakadiha simbahan. Oo. Pakadi. Oh, balik. Aadiha ako na notice nga. Tika nga, you escort. Oh, Alex. Alex! Sir, ayoko pagtuloy niya nga bayot kay buhaon niya. Di rito siya doon kamaturan niya yung pipinaniyakan. Ahay. Buhay ako niyo. Kuha na nga po sa akong kamot. Oy, nga Mika. Pwede ba? Klaro na nga sa nga modo sa niyong gimbubuhat. Ginsumat na mo na niya tanan yan. Initraso na. Amo initraso na. $30 million ni Alex hatagan niya uncle nga naingalimot na yung pagginawa. Patay na. Buhay ito! Buhay ito! Yon. Agi, madam. Kalingog mo man, madam. Ayaw na lang pagbuwa. Kaya nagsumat na ako. Igimpakita ko na hairan akong mga tinago nga mga picture. Nga diin, kadamog kabises nga gingkasal ni Sir Janjan. Ano? Kay tinuod man liwat. Ikapira. Ikanapulo na Sir Jan, Sir Janjan nakasal hapadi. Nga, so, Herman. Peki nga pa di Herman. Janjan nakasal hapadi. Ngay Herman. Ay, peki nga padi Herman. Pagdiwal ka nga payot ka! Ikaw kung sa'yo nagtaydor hapon, ha? Salbahis Ay, ka! sir. Oh, sakto ito. Klaro ha? Sakto ito. Ngan ayaw na ikaw hingiras ha? Ami? Ayaw na ikaw miming. Klaro na. Maaram na kami nga tanan. Patronan tatang muli na. Dadaya presento. Pati adi nga bayot. Yes, sir. Buhay ako niyo! Di na ako kamapriso! Buhay ako! Monggol. Yes, Tana. Bibil ngon tayo, Alex. Yung taman niya bibil nga, sir. Ay, kay bisan diin. Sir. Mo pa siguro, probaran ko ani pagtawaga, lugod ka na, Alex. Kaya nung ginagaw mo sipi ako dyan. Ayun na ba yung istorya, era? Dire ka nga tumungod, era, kay mga buhat irek susumatay mo. Ha? Buwa ba ito mababa reserve pika-pika?
Matungod ito na akong angkol nga namatay. Oh. Ha? Kaya ano? Kaya ano nga maara manira nga may dako angkol nga tika nga gawas nga patay na ini. Yung tumuhod Ha? kaliwat. Oo, matuod ako. Kay may daw notice nga umabuta iya. Iya ipapakita ako ng notice. Nagpapasabot nga patay ng angkol nga ato ha US. Ayaw pagtuod Ira. Ayaw pumatera. Himuhimulat ni Ira. Para, diri ka umupo na ako na. Gusto ni Ira, kapapabulagon kita. Parang kayo to. Na diri nga makasal kita, di ba? Jan, gusto ko bumalik ka simbahan. Gusto ko kumita ito nga notice. Tana, balik kita Ayaw simbahan. na kita pagbalik. Mapayra kita, Alex. Kasal na kita. Mag-asawa na kita. Hindi ko gusto nga magkakabulag pa kita. Kung tinuod mo nga mahal mo ako, pamamatian mo ako. Nga diri ka makontraha akon. Mahal ko ikaw. Maram kayo to na, Alex. Jan, sakto yung Sir Pika-Pika, ngan Lloyd. Di rin pa kita masyado nga magkilala. Nadarala ko ni mo kagwapo. Amo nga naging pakasal ako. Ano tin butik pa sabot? Oo, gimahal ko ikaw. Pero may dako pa gusto mabaruan na imo. Matungod ha iyo ni Ami. Magbugtula kami ni Ami. Diri kami mag-asawa. Sige, natuda ko imo. Pero ihatag pagbalik ana akon sipi. Diri ko igatag. Ano? Kaya nga diri mo ihatag akon? Kaya ano? Akon ito sipi. Diri ito imo, ano ka ba? Ibalik ka akon. Dali na, Diri ibalik! ko igatag. Diri. Jan! Ano? Nagpipiling-piling ka man munggol. O ano? Ano man, Dida? Ha? Yung parang ang cellphone ni Alex, sir. Di rin natatawagan. Sigurado ako nga ginagawa ito ni Janjan kanina. Huh, iatis ko ditong katao. Sa alapigur ganyan itong tuyo niya kan Alex. Maupay nila. Nga diri pa urhi itong lahat. Ay, di pagod uri nga tanan, sir. Kay ginabot pa akong kasal dito simbahan. Magkikising-kising untay ra, sir. Pero kay pag nga kudayon. Pero, Oo. Oh. aanon tayo na para masundan hira. Ano, kay Otro, tatawagan ko, Alex. O Sir. sige. Tawagi otro. Kutob nga mag-grito niya cellphone. Pag-istorya kita. Ano kita pag inaway, Alexandra? Diri kita mag-aaway Jan. Kung tinuod nga mahal mo ako, pamamatian mo ako. Amo nga ni nga mag-iistorya kita. Pamatiliw ta akon. Gusto ko nga mamati ka ako na, please. O sige, mamamati ako. Ano ti mo gusto matabo? Ha, Jan? Ano? Oops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Gusto ko nga din na kita magkahirayo pa. Nagpakasal na kita. Asawa ko na ikaw. Salit maupod ka na ako na. Oo, ging kasal kita. Pero bangin nangangalimot ka. Nga may dako obligasyon na katawan. Tungod kay usa ako nga police officer. Kinahanglan ko mag-imbestiga kung anot ka matuuran bahin na iyon ni Ami. Oh. Ha? Kung tinuod nga mag-asawa ka mo, nga diri ka mo magbugto. Nangangaruyag signal lahining at ginsulod la ko niyo usa nga paon o bitik. Tungod ito iyo personal nga interes. Ay man daw, kabisit man ini. Salit, kunwari kang itatago akon. Ihahatag mo pagbalik ka akon sipi. Kay akon ito nga dear imo. Oh, sige. Gatag Sige na, iyo na pag ibalik na akon sipi. Nakakabati ka, akon sipi, nga dear imo. Oh, Ihatag akon. Oh, adi na ta akong palad. yeah. Dali. Karaw ta. Salamat. Ikaw, baging gusto mo tawagan na ni mo, wife, Ami. Tawagin na. Samtang waray pa. Samtang may oras ka pa. Sigurado ako. Aad to na yung mga kamot ni Sir Pika-Pika.
Uman na. Lloyd, imo na. O, di. Oh, dito. Si, ako na. Ayaw na pagbuha pa. Kwarta lang ito yung habol ka na, Alex. Di ba, Mrs.? Diri itong tinuod. Buhay ito! Ay, sir, tinuod balit ito. Makisalapi ini madam. Kaya itong iram mudos, mag-research sila, itong may ada mga kwarta. Katima. Katima, aasawahon nira, itong may ada salapi. Oh. Nabayot ka! Eh, tinuod mo yung bayot, ano? Manliwat. Nabayot ka? Oh. Nga, di ba, napakasal kahin. D.O.M. Hindi. Dirty old man. Sorry. Kamatayin. Nga, Nabayot ka? Nga, di ba napakasal kahin D.O.M. Dirty old man. Kamatay, iyon ang karikuhan. Nga ni Sir Liwat, baga may daliwat ito senior citizen nga retired manager habang ko. Iyo liwat ginasawa, Katima. namatay. Iyo liwat ang karikuhan. Sugat iyo baga mudos, madam. Katuhay-tuhay ang good na di mo dos madi. Pero, dito na palawas. Buwa ito! Diri sugad dito akong pagkatawo. Diri ako sugad ng klaseng tawo. Oh, maliwat diri ka sugad itong klaseng tao. Kadiri man! Pwede ba, babae? Ha? Ayon sama! Bihip! Ano na yun? Kaya ba itong pa... Kay Diri man. Oo, kay Diri. Oh, nauna na Sa ako. baton pa kay mga Kay kaiyak ang diri papa. man. Sa! Bihip! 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 Kay diri man! Sapa! Sinugod ko si Wally, sir. Talbon laway. Patin irong dakong dumakong buhok. Pamati ka mo! Ay. Ilalaro speaker ko itong pagkikistorya kan matulis, ha? Pamati! Hello, Alex. Hain ka na. Yan na ka man lang tumawag. Mukoy kami. Kaupod ko lagi ako ni John John. Ano't imo plano yan, ha? Dito na imo notice, ha? Ngan, may daka $30 million habang ko. Amo nga nito ako napapausahan, sir. Kaya nung nga nakilala ka na akong angkol, ngan ang iba ko tumuoda mo. Ano? Dili ka na tuod hakon? Ha? Ato mong Adil. Oo, ato. Adi man mong gul sapit lang kita. Sinya di man mong gul lagi na. Tunggol? Dili ka na tuod hakon? Di man munggol. Naginhawa pa. Sige pa itong panhimuta. Kaya ano, sir? Kamu itong pag-istorya. Kamu itong Banging gusto na niyo kami papagbulago ni John. Sir, kami ni John John. Hoy, imuha ito hijanjan. Ha? Waray ko ito labot, no? It am concerned, amo it, baga, pamatii, ha? Para waray ka pagbasulan na uri. Anay, pag-istorya ka mo hadi nga, sapit ko nga, bugito, nga baga tangkihin gas itong simod. Samati, Alex. Yeah, kamot pag-istorya ka do, ha? Magatangki ko no. Hello Lex. Lloyd, ano na yung maging buhat? Kaya nung nga bumulabag ka na akong kasal. Natural nga mabalabag ako kay una nabarang ko nga nagkasal ha iyo Herman nga peke man yan itong mga padi. Ano? Oo. Peke? Oo. Di rin itong padi? Di ka nabaro. Kadipren. Hino nga Efren? Ang bungto ni Boy Marino? Ang angkol ni Rapi, ni Boss Efren? Dere oy. Alex, day, ini mapakyan na lang ko. Ana. Iton nga imo angkol nga maklinon. Diri ba ito na magbugtungan ni Big Boy, yung taga-kalinginan? Big boy sir. Ano daw? Patawa ka lang natin sir. Anay. At to ba nga bayot ba Lex? Ang nagdekorasyonan iyo kasal ba? Ano hay na ba ito bayot? Ay iyot. Ano to? Ano nim nga to? Adiman. Ay, adila ako. Sir Efren Mirel, yes. Dere. Ikaw hi Efren. Ako hi Efren Mirel. Adila ako. Adiman. Ay, adila ako. Ako Efren Mirel, yes. Man, bumati ka? Salit, pakanina presento. Ha? Di ato ng opisina nga ningo po dito nga dyan basi ka makasabot. sige, Efren, Mirel. Sige, Yes. sige. Amot akong plano. Igupod ko yung Efren. Estehi, John John.
Ano? Kinanglan mo bahin baka kay makada kami ni sir? Ayaw na. Ako na bahala. Sige, bye. O sige, moy moy. Tana, upo na akong dyan. Makain kita. Ano ito? Ano? Kutsyan to? Oo. Duropi kotse. Tro. Kana na to. Tana, upo na akong dyan. Makain kita. Gusto ko kumita ito nga notice. Yan gusto ko klaruhon ini nga tanan. Siguro mas maupay pa, lakat na lang kita. Magpahiro na lang kita, Alexandra. Sugad na lang ito at maupay nga pagbubuhaton. Pwede natin ito buhaton. Mapura ko imo. Pero kapag kaya na, klaruhon tagwad man. Kung tinuod ba nga may dako kwarta bangko. Kung may danotes, sigurado ito nga may da. Yan labi nga, kinanglan natin magpahirayo. Para ito atong pagtukod ito natong pamilya. Maupudla ko imo. Kung maklaro ko na ito nga tanan. Oh, ano pa pati mo ginuhulat? Tanan na. Pakadto na kita kanda Sir Pika-Pika. Di na ako maupod. Ano? Kaya nga diri ka maupod? Kinanglan umupod ka akong tungod kay bana ko na ikaw, di ba? Kasal kita. Salit maupod ka akon. Maupod ka akon dyan. Tatulo. Spasa ini, human ini, alas 11, alas 10:30. Bis pa kita magsalang ang sangakon kami ang papakyanan. Direk apa niya to sa presento. Dira ko mapod nga to presento. Ano? Kaya nga diri ka maupod. Kinanglan umupod ka. Para ipamatuod mo nga waray ka Waray sala. ko sala, Alexandra. Waray. Kung waray ka sala, maupod ka akong dyan. Gimbaton ko na ikaw. Dira ko mapod. Ikaw lang ko dito upod ha ako na. Magpapahiray kita nga duha. Itong duha lang kita. Dyan, binsignan ko na ikaw. Nga maupod la ko imo katapos ko yun nga maklaro nga tanan. Waray ka na ang iklaruhon pa. Salit sige na. Malarga na kita. Ayaw pagpaandara itong sarakyan. Please. Papaandaron ko. Sige, paandara. Mahawas ako. Sige. Puro ba rin pagpaandar itong nga sarakyan? Diri ka makapod ako na. Magpapahiray kita, Alexandra. Gusto ko ikaupod ko ikaw. Mabaya kita din eh. Diri mo ko basta-basta nga mauupod dyan. Ngan diri ka makakapahirayo akon. Diri. Pistola? Kung diri ka matuda akon, mapipiritan ako pabuton ini. Hawas sa sarakyan dyan. Hawas! Ay, pasaylo ako, madam. Iginsumat ko na hairan nga tanan. Ala ako nababaruan. Como witness hini nga kaso. Animal ka, good nga bayot ka. Animal ka! Ah, madam, bahala na lang kung ang itawag mo nga akon. Basta importante, nakaalinggawas ako hini nga problema. Diri ko gusto nga mapriso. Sakto ka, Efren. Diri ka mapipriso. Tungod kay bubuligan ka namon nga makalinggawas ini nga kaso. Ay, salamat, sir. Pero ini nga ami, ngan hadto nga Herman, nga nagpatahap nga padi, ngan hito nga dyan. Amo iton mapipriso hini nga modos. Kaya ano pa niya ginsinumat sa iyo, sir? Unfair niyo yung bubuhat sa akon. May ko katungod bagyakan, may ko katungod bagbilingin abogado. Ngayon, pinoon dito. Nga tanan puros may kato ngod.
Pero, may mga ebidensya kami. Nakita na namon ang imo tinuod nga profile pics Facebook. As ito. Kalit. Booking ka na. Nakita na namon dito ang tinuod mo, ang tinuod nga mag-asawa ka mo ni Janjan. Mag-asawa ka mo. Nakabutang mo Facebook account nga married ka. Ha? Di ba? Married kan Janjan Aruscaldo. Aruscaldo ngayon ito na pilyedo ni Janjan. Waray ba ito sa lakot nga alomo? Amo daw. Kaya baga, makurukaldo it iyo kay mo nga duha. Mga kalduhan. Ngayon, Madam Amil, what, sir? Ato ang iya name. Ami. Natadaan ko na. Hiyahi Ami Kamrag. Hiyahi Ami Bisaya. Wow, ha? Kaya ano, ha? Ano mo nga, anay daw? Ano mo hiamay Bisaya, ha, Ami? Dire itong tinuod, sir. Dire ko ito ngayon mo ginsisaring, sir. Ha? Ano ba? Diri ikaw? Okay. Sige. Diri ko pipiriton. Pero kikitaon ko, kung makagbuwa ka pa ba, kung madakop ni Monggol Herman. Imo ka kung sabo nga nagpapatahap nga padi. Para ito nga iyo, mudos, nga ito nga iya pagkasal. Hello? Ano na? Ayan, pagsugaran. Tumawag sa bahay amin. Ano na? Tumawag na ba yung Ami? Si Ami Bisaya? Aray pa, Herman, pati dyan aray pa. Siguro, natagap na ang mga polis. Kay anuhin kasugad. Kay hana nato nini nga aton trabaho. Yan pa kita mapalpak. Kung nadakop man hira aming ang dyan. Sigurado, dimbibiling na kita itong mga kapulisan. Mga pulis! Ala! Alsa, di mga kabot! Alsa! Ikot ang halikod na may Di na. Oo, sir. Ay! Asa mo? Nagpabuto! Pungko! Kulog ka mo! Kulog! Asa mo? Kulog! Ano mo itong pusas? Alexandra. Anon? Para imo. Ayaw pagyusin maraot. Ano? Pasaylo akong bubuhaton ko niya imo dyan. Alexandra, mahal ko ikaw. Ayaw pagsugaran eh. Kung mahal mo ako, maupod ka. Kaya nagsusumot mo ang nga tanan nga kamatuuran dyan. Maupod ka ako. Magpapahirayo kita. Dira ko maupod halalaki nga dira ko maaram. Kung ano gusto yung istorya at iya kinabuhi. Sal kung gusto mo nga diri mawarap akong paghigugma akon. Haakon ka maupod. Mahal ko din eh. Kailangan makaisabo din eh. Di ako mapapreso. Sige na, paandar sa rakyan. Makakag-drive ka man bison kung nakapusa sa timo, wala nga kamot. Haman na bela. Sige na, palargan at sa rakyan. Kailangan magulangan ko ng babae. O sige, papandaran ko na. Diyan na, papandaran ko na. Kailangan makaskabog din eh. Kailangan. Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom.
Diretsyo kita haamon opisina. Sige na. Anay na. Ano ko bang mag-iskapa ako? Adi nga ako na nakatutog ti Armas. Katay ma. Nagdadrive ako pero nakapusin na ako sa kamot. Sakto. Wala kayo mga pagbubuhatan. Kundi ba, ibang kayo nga sarakyan. Ibamang ka ko ini nga sarakyan. Suga din eh. Pero ginwari mo manabela! Kinuko! Anay. Nababati na ito ni mo, self? Oh, God. Oo. Nagdadrive ako pero nakapusin na ako sa kamot. Maganda yung klaro. Ay, makusog. Ibang kayo nga sarakyan. Manok. Natuan. Natugaw kit manok. Nga sarakyan. Tire stretching. Sakto. Mangkiri nga sarakyan. Kundi ba, imangkiri nga sarakyan. Ibamang ka ko ini nga sarakyan. Ibamang ka ko ini nga sarakyan. Suka din eh. Masulod ka dyan, masulod ka. Dito mo. Mangkiri nga sarakyan. Anay, pa-scratching anay ako ha. Imangkiri nga sarakyan. Pero ginwari mo manabela! Kinuko! Diri! Bukas ako! Aray ko. Sakit ako. Sakit. Upay na lang mura ako. Upay angi akong paglukso. Pero masakit ito akong bungkok. Dugo. May dugot akong bado. Ouch. Kaabdos. May samalit akong tiyan. May dako mga punog. Yatis daw. Hijan dyan. Ano na te, boy? Mabuhat ako. Hilog mo tawo. Iyagimbang ang sarakyan na puno. Dito lang sarakyan. Dadaupon ko. Aray. Kasakit akong nawas. Mabi na lang wari ako maduruhi. Paglukso ko kanina. Kabagwakan ako umuntok. Salamat na lang. Wari ba to? Paano na ako? Wari niya sarakyan. Ganpatin manibela sa sarakyan. Wari luwat. Nakaiskapo lagi hapon niya. Pisan kung nakaposa siya. Manibela. Ibibilman ko niya. Di riya makakaiskapo akon. Dugo. Mga turong dugo. Susundan ko ini katuro. Sir! Salot! Kaya yun. Wala pa nga mag-abri, sir. Ayaw anay, sir. Hiniling ka lang ng Oo, kambutay anay, nga sir. buhok. Abri ko anay, sir. Oo. Ano na? Sir! Salot! Kaya yun. Ay, salamat, sir. Ano na Monggol? Sir. Kumusta na yung mulakat? Sir! Ano? Nagdinurdalagan kami ni Patrolman o ni Tatang. Oh. Madakop na namon ang grupo ni Herman nga nagpatahap nga padi. Oh. Gindakop namon. Miskapo, gindakop otro. Ah. Miskapo na lawat. Nadakop na nga ahon namon ni Herman. Oray nga niya magpabislig. Waray. Oo. Mao pa'y konsuga dito. Dakop na. Halahain niya. Ha? Tana. Dadatahiya tubangan ni Demetrio. Demetrio. Dimitrio? Oo, Demetrio. Una pa man ito, Demetrio mahingay. Sige. Ami Bisaya. Ay, ami. Oo. Nagisgot ka kan Dimit. Ano na pa man ito nga episode, sir? Amo na. Kumbaga nangangalimot lang ko. Tana. Tara, sir. Ato hirahalak para mag-urusa hira. Tana.
lipot na daday. Ja, open selda. Lipot. Abot ano? Ah, Heman. Nadakop ka. Ay, ang padi nga diri padi, udog. Ay. Saba din ang bayot ka, ha? Saba! Agoy. Ay! Hinayalad, Padi. Pa, dito yung simod. Hindi ka na. Ami, Efren, ani ka mo? Diyan dyan. Uy, walang pakita. Pauna no ka nakilala nira? Nadakop, ha? Ipapagana mo pa. Matuli nga bayot, man. Ay, sorry. Ay, sorry, padre. Ikaw kung nagyap bayot ka, ha? Ikaw kung bayot. Agi, sakto na gan. Ay, anak niyo pag dinaguli pa. Mahumok lang yung tak ulo. Sorry. Maanong ka? Ano't maanong? Ano't maanong? Agi, sakto na gan. Ay, anak niyo pag dinaguli pa. Ay, mahumuklit ba yun akong ulo? Hindi rin inimati Ikaw ito may isa lang ng tanan. Kita ka, pati ako, namong. Oh, ngay naliwat nga, maamong ka. Hoy, Ami, imo na baya ako gintudlok. Baya ako Maamong ka. Oh, ngay naliwat nga, maamong ka. Hoy, Ami, imo na baya ako gintudlok nga magpadi, ha? Ikaw at nagpasimunahin nga tanan. Oh, ako. Pero ha, dako na dito mo bahin niya ginaaro. Natural kay, di na mamay nagiging padi, ano? Saban na. Di relay nito akong sayop. Sayop gapon ni Beran. Ay, ako naliwat, ha? Ha? April. Ako na ay, man. Ay, sorry. Efren. Sayop gapon. Di relay nito akong sayop. Ha? Sayop gapon ni Ay, Efren. ako naliwat, ha? Kamot may sayop, diri ako. Nasangkot la ako, madam. Saba nga bayot ka, ha? Ay, ka man yan na. Oo, at apakapaka. Sige, maka na kami para kuhaong ka. Sir. Sige na. Sir. Oh, Mungkol. Kabari nga sa man mo, sir. Ngan, baga ka man din nababaraka. Oh, Alex, kinahanglan natin buligan. Tana. Uy, kaya sir, ano yung Alex, sir? Iginbangga ni Janjan ang sarakyan para ini umiskapo. What? Oo, samtang nakapusa sini. Oh, nakapahirayo, bisan kon duguan na ini. Alex, sir. Diri Alex, hi Janjan. Oh. Amo to niya na, makanto kita. Bibilgon tahiya. Jan, sir? Hi Alex, diri Janjan. Yahay. Kaya ruman niya. Kinahanglan mabuligan tahiya dayon niya na munggol. Kairo? Ni Alex, sir? Diri, hi Alex. Diri Alex, hi Janjan. Nakapahirayon ako, sakyan. Hini, isusundan ko ito ng mga turit dugo. At ito pa unan, may pa mga dugo. Di ka ito marampag nga kakahuyan. Susundan ko lang nga mga turo. Maram ako, damot iyan ko na samad. Makusugon niya pagbanggan, sakyan. Sabi, susundan ko lang iya. Pero kaya papabayan nga makaiskapo. Bagan may dawa ko nababatan nga nag-aaraba. Dire-hirayo ako na. O ano yung dyan? Hiya tungo ako na patian. Magdadali ako. Haranin ako iya. Hiranin ako iya. Bagay dito nagkukuan. Ariya, habag ginaganahan. Bisahin ko niya. Ariya, Di page 3 ka.
dali unan. Hira nila akon. Nabatian ko yung nag-aaraba. Sakto, maghihinay-hinay ako unan. Uy, nagdudugot akon ulo. Agoy, nasamad man na akon shoulder and my hands. Oh no. Oh no. Oh yes. Uy, pati ito na akong nose. Uy, my nose is bleeding. Diyos ko. Pag malipong ito na akong ulo. Agoy, naluluyang mo na ako yun eh. Agoy, mauubusan akong gundo. Agoy, kinanglan ko dugo. Bisla, maus lang kakabo nga dugo. Dugo! Paging Dr. Brazos, please proceed to ER. Dr. Brazos, to ER, please. Hinon, At your service, Go. Mr. Aros Caldo. Hey, what's up, man? What's up? Kumusta ka na, Janjan? ano hain ako, kaya nga, kaatubang ko may gamong atuluhan. Hain ako yan ha. Hain ka? Ani ka aircon gadla ngan marahalon niya hospital, man? Yan nataluwas ka na. Kaya kung waray pa ako, patay ka na. Kay ko nakula. Diri ko na ikaw gimpupurot. Papasagdan ko na ikaw. Unta, mamatay ka na la. Pero kay diri, ha? Kinahanglan nga buhion ka pa. Buhion ka pa namon nga Yeah. padlas ka. Yeah, man. Alexandra, mahal ko. Salamat nga buhay pa ako. Nagitan ko pa ni mo matamis nga smile. Ay. Purbida, dulor. Nagangara kong kapasayloan na ako ni buhat. Nagbabasol na ako, bisan maring nasa kamo. Aw, ngayon. Ano ba ni Ginny din? Waris-wari na sila din purtahan. Nagangara kong kapasayloan na ako. Purbida, dulor. Purbida, dulor. Nagangara kong kapasayloan na ako ni buhat. Nagbabasol na ako. Aw, ngayon. Igbus mo na ako, patayo na ni mo gimbuhat. Harang mga may kabang igbabangga mo itong sarakyan. Ang kasi itong imo mahal. Sorry. Janjan Aroscaldo nga asawa ni Ami Bisaya. Masisiring ko. Sorry, kaliwat. Maaram ka na. Oo, maaram na kami. Dirila ko. Nga kwarta lang ngay anan imo lanat ha akon. Aray. Nakapusas ako. Natural. Bahin ka kumalagyo. Kau pa'y good ni mo, ano? Gusto mo pa makuhay matulis? Gusto mo pa masulon iya kwarta? Gan imo pa hiyaging pakaslan? Ha? Gan gusto mo pa ig-upurit imo pagpakamatay? Sering ko pa kanina? Ha? Kaya kung ako lang baga papapagbuton, diri ko na ikaw gindadara hospital. Dito ko ikaw gindadara dito ha San Miguel. Kuwan, diretso ko na lang sa sementeryo. Ngan tuod-tuuran gud kami nga magbugtula ka mo ni Ami. Alexandra, whether you like it or not, and okay, believe me or not, I love you very much. What the What pagkapaka? the fuck? Wala sa good name pagsamberga ho. Hala, katimo mo din pagpaupay. Kay para atubangon mo't imo kaso. Hi ni Ami. Ato presuhan, sasampan nagyaping kaso, ikaw na lang ginihinulat. Ano tawag kaso nga ginatubang. Tell me. Isa? What? Tell me ka pa ha? Asa? Karasang walo pundida. Monggol, sumati. Para mabarhuya. Ah, sige, Sumati. ha? Okay. Una,
First of all, we would like you to know, or we would like to know you that Ano ba ito? Monggol! Pasaway ha, pasaway. Waray na la, waray. Mas maupay pa, waray. Okay nga na kadi magdudugutak irong. Una, ni mong kaso. Ito nga yung pagpapakasalin pira ka beses na. Ikanapulo mo na ngayon pagpakasal. Bis kung may asawa ka na. Ikadua, panguwat ha imod kasi. Pag-interesin sa lapi. Han iba, nganin pagbuwa. Pag-iskapo, bisan kung nakapusas ka na. Pag-interesin pag-iskapo ha. Pag-interesit unod, pahit babae. May kaso ba nga pag-interes itong unod hit babae mong gol? May ada, sir. Ano man nga kaso? Aber, Nakida mo, sir. O, adi ha. Attempted rape, prostrated rape, sexual harassment, gan malicious chip. Oh. Ano pa? Driving without driver's license, carnapping, frustrated murder. So many. Okay, dabo ito. Di pa, arrogant, insulting, and abuse the authority of our capacity. Mga license ito? Mga kaso ini, sir. Diri akon, adultery, bigamy. Yeah, bigamy ngan bigayo. Bigamy? Pangawatin sa lapi. Ngan itong pinakamabugat hindi nga kaso. Ano, sir? Naatubangon niyo nga mag-asawa. Ang pagpatay han iyo gin-aasawa. What? Pagpatay? No, it's not true. Kanong nasukan man kami ni. Kaya ano nga, Efren, nga bayot ka? Madam, gusto na itong Ginoo nga magbago ka na. Gusto ni Jesus nga, Jesus. Diri ka na magbuhatin masama. ano ito? Kana Adiri ka na magbuhat, mabuhat. Gusto ni Jesus nga, Jesus ka na. Sorry. Gusto na itong Ginoo nga magbago. Gusto na Gusto hito nga itong Ginoo nga magbago ka na. Gusto ni Jesus nga magbuhat ka na hindi rin masama. Kahit ito masama nga Diri gimbubuhat. ka na magbuhatin masama. Nalulong ka na hit sa lapi. Diri ka na magbuhatin masama. Itim gimbubuhat, nalulong ka na hit sa Na lapi. hindi rin Jesus nga gusto ni Jesus nga diri ka na magbuhatin masama. Kahit ito masama, itim gimbubuhat. Nalululong ka na hit sa lapi, madam. Nalululong. Nalululong. Diri nalulurong. Nalululong ka na. Nalululong. Nalululong. Itim gimbubuhat. Nalululong ka na hiton sa lapi. Asya ba ito, ha? Di ba, Padre Ay, Hermana? sakto kaya, friend. Ba? Ibisan ako nagpatahak nga padi. Maram ako kunhain ako mapwesto. Ngan maram ako nga may dahil katapusan hining atong gimbubuhan. Ngan asya na ini ang katapusan. Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Nagbabaso nagyapon ako na akong gimbuhat madsami. Labi na nga ako nagkakasalay. Ano? Hayo. Ako ang Damo na liming kasal. Kaso nagyapon ako na akong gimbuhat madsami. Labi na nga ako na nagkakasalay iyo. Nga di rin ako padi. Ay, sakto ka, Father Herman. Pati ako. Nagbabasol na po ako.
Kay, amo na lang nato ini. Total, bagay na kita kuhaon ni Lord. Saktuan siya ni Bayit Efren. Gusto na Ginoo nga magbago na kita. Kaya hinuman ito magbabagwaton kundi ang Ginoo. Dili kay hinong panida nga Poncio Pilato. Ay, correct. Halabang at check. Nabuta ako han sa lapi. Nabuta ako. Ay, pati ako. Sayop good himuon nga Diyos itong kwarta. Kay bisan diri ako padi. Nabasa akong baraan nga Biblia. Tika nga Hebro, kun ha English, Hebrew. 13:5. May the verse di nga maangay lahaton nga tulo. Maangay aton. Maangay aton. Ano ito? Ano ito bersikulo nga Hebreo? Adi Adi, pamati ka mo. Ano ito bersikulo nga Hebreo? Adi, pamati ka mo. Seryoso ini, ha? Tatagalogong ko. Ang sabi dito, Hebrew 3:5, walang kahit sino man ang nakakalam kapag Hanggang kailan tayo sa hanggang kailan. tayo sa mundo. 5. Walang sino man ang nakakaalam kung hanggang kailan tayo sa mundo. Kaya't hanggang nabubuhay tayo, maging masaya at mabuting tao. Amen. Wow. Mataghom din hingan. Mahusay nga restaurant. Lex, kinawagindara mo man kami nga ni Sir Pika Pika. Balitaw, day. Ano nga okasyon? Imo kami iglilibre ha? Sugad? Oo, Sir Pika-Pika. Lloyd, ililibre ko kamo. Pagpasalamat tayo nga dakot iyo pag-ugo pa ako. Kaya kung waray pa kamo, siguro nabibitik akon modus ni Ami Bisaya nga dyan arus kaldo. Sakto good manan siring ni Sir. Sir, di ba Sir? Oo. Ano namon si Reng? Kilala na itong background itong nga tao. Diri kay maruruyag ka dayon itong iya kagwapo. Balit. Oo. Gwapo man kita ano Sir? Oo. Amo. Di ba? Waray good sumipyat an amon tahap nga himunggol nga duha. Mamay ka. Kada ako ngayon sirit kan Alex ano? Oo, tao dito. Oo. Dako? Ano dako? Monggol, ano nga dako, Monggol? Igpadayon, ano nga dako? Kada ako ngayon niya kwarta bangko. $30 million. Inay. Itay. Monggol, ano din masisiring kan Alex, ha? Pagyakan. Ita ko labas Sir ngayon. Ikaw naan mahusay nga police woman nga nakilala ko. Buutan ngan sa lapian. Correct ka? Correct. Ikaw sir. What can you say about Miss Beautiful Alex Matulis? My real friend and BFF. Sir. Itak masisay. Hidyosi. Isi, ako masisiring. Para haimo, day. Ako masisiring. Ako inihi Pika-Pika. Bisan kung sugad kahit baga milyonarya ka na yan na ako, ayaw ako paghingalimti ha. Isulod ko dakot imo, alimpatakan, haimo dugan. Kay aada iton kasing-kasing. Ikaw. Ano ba natin mo masisiring, Alex? Ikaw. Ako? Masisiring ko, dakot iyo. Ano? Ibubulig ha ako. Salit kay dako matiyo nabulig ha ako. Babaratuhan ko kamo ito nga kwartang ginhataga ako na nakon uncle nga namatay. Babaratuhan? Yes! Ano yun? Okay na ba yun itong tag 2 million pesos? Ano? Yes! Order, ma'am, sir. Ano yung order? Monggol, ini ito nga nagtitidaop nga ni. Waitress lang ito. Waitress lang ini. Uy, wala. Waitress ini hiya. Mamusay, ano? Oy, saban. Sir, ma. Ano na, girapi kinagkwan na.
May mga ano, sir, laing ka pa. Ay, Sir. Sir, Uy, uy, uy. Sir, ma'am, adi ni order. Swerte natin, sir. Para sa Swerte, pagkaon. May dawit na siya. Ano? Naon na kita. Kay kati may din mabalik lo kita hospital para Sir, ulit. otro bisitaw ito ka dyan dyan, di ba? O sina, everybody happy! Yan na nga, makusog ka na. Yan, upay ka na. Siguro naman, magbabasol ka na ni mo gimbuhat. Pagbasol na nimo mga sala. Pag hinulsol na. An iwa ka po, nagbasol na. Basol na ko din Ikaw, ano ka man liwat? Huna-huna ang giniilo ka na ni Ami. Aad to halak up. Maihan na yan nagbasol. Dir na ako iya. Ano nga diri ka na iya? Hoy, kasal ka mo. Mag-asawa ka mo. Yan din mo pwede tag-iyaw ni Alex. Siring kaya no? Kaya ano? Iyo plano, katapos it kasal, hinay-hinay niyo paghilo Alex. What a pakapaka! Oy, Monggol. Ay, sir. Monggol. Sir. Ako nito. Oh. Ako light nagamit ito, Ay, ha? sorry, sir, Ha? sir. Hala. Pusasi. Bangin pa ito, miskapo na liwat. Oh, ikakainik na yun, sir. Alexandra, ano naman lang natong kasal? Ayaw ka baraka. Wari ka to gasto. Tungod kay Peke man ang padi. Aad to na darakom ng iyong padi. Patin bayot. Ikaw na lang itong kulang. Sige na, pusasi niyo, ya. Pusasi. Sir, adila. Diyos na kamo. Jan. Salamat din ako. Nadakop ka na. Sulod na. Agoy! Agoy! Hay, Jan. kaya mali mo, sir. Nadiing ka. Oy, hala. Naano ka, sir? Jan, ano natabahi mo, love? Hoy, Manong, imo na. Ay, no. May dadi di. Waray niya. Manong! Herman! Man, Herman. Ah, Uy, Nang. kuryente ako. Nong. Kibay lagi mo. Daw mo tim munggos. Munggos, pagkos. Munggos, tampos. Tanggos. Kaya mali mo, sir. Nadiing ka. Oy, hala. Naano ka, sir? Ano na itabuhay mo? Jan. Daw mo mo munggos. Amahinin, panggos. Ayaw ko nila. Pahirayo ka mga kon. Jan, kaya ano? Jan, nadaw mo to, di mo pilas. Disgrasya Ano ako. ka? Tigimbang ko na auto. Para ako mag-eskapo pero pakyas ako. Ay, maupay nga nga buhi ka, sir. Ikaw nakaso ka rin nga tanan na. Buwis ka. Didi! Didi! Agoy! Agoy! Ba rin nga tanan na. Buwis ka. Didi! Agoy! Buwis ka. Didi! Ikaw ba rin nga tanan na. Buwis ka. Didi! Ikaw nakaso ka rin nga tanan na. Buwis ka. Didi! Didi ka. Didi pa! Didi pa! Agoy! Agoy!
Ikaw ko na nakabuisitan nga tanan nga bayot ka. Agoy! Ay, Huwag ka talaga kay kung dili ka pa unta traidor. Ay, nakamapapasol-basol pa. Kadang ginawa na ito pagbuot. Kaya di ba siya rin kunay mo, Ami? Nakutob na nakit, o kutob na nadidan mo mga gimbubuhat ka maraot. Salit, kalimtinan nga tanan. Pagbasol na nga paninulsol. Hoy, Herman ha. Herman, diri ka pa di. Kung magyakan ka dida ha, baga ka nagmimisa. Ayaw na kasi na. Ginkaril ko ng pagiging padi, bis kunwari ako mag-eskwela simbahan. Ay, sakto ka, Kuya Germs. Ano nga, Kuya Germs? Ha? Hoy, Herman ako. Diri kay Kuya Germs. Pataka ka lang biga. Mahal na naman to ni mo plano. Kakasuhan na kita, mapripriso kita. Maram ako. Buisit na ka na buhi. Problema ko din nga dako. Aton balay, aton sarakyan kun may baruhira, sigurado nga kukuhaw na tunira. Tungod kay maaram na nga ginhiluan naton, aton mga gimpapakaslan mahal. Maram ka kami. Di na ko nang magdadahom nga masusugod ako ini. Tiri ko na. Kahin ubait magdadaw min sugad ini ha aton, ni matatabo ini ha aton. Ako! Ikaw nga buisit ka! Matanda yun. Ako. Ay, pag i-post. Masing ako. Ito kuan ba firm ba ako. To ni matatabo ini dinhi ha aton, ni matatabo ini ha aton. Ako! Ikaw nga buisit ka ha? Agoy! Imo Pati ako. Taratungan na Pamati naman. nga bay ka. Pati ako na amo nga buisit ka. Matanda yun. Sorry. Ayaw pagkuhan. Pati ako na amo nga buisit ka. Hagay sakto na. Masakit na mahumuklabayat ako ng ulo. Bangin mabuho. Or lumupok ba? Gusto ko umiskapo din eh. Maiskapo ka? Ayun to pagbuhat ang mahal, please, dyan. Ayaw! Bantayin niyo itong mga preso, ha? Kay buwas igbibiyahin na ito kolonya. Nakakasabot, patrolman, Obit Tatang Molina? Yes, sir. Yan ang gabi, magawasanay kami, magro-roving. Monggol, Sir. upod ka muha ako ni Matulis. May da kita kakatuon. May da nangangarohin bulig haton. Ano sir? Financial sir? Financial? O, kung may da problema, okay. O, tawagin dayon ako, ha? No. Nakakasabot, patrolman Tatang Molina? Yes, sir. Seryoso ka dyan? Maiskapo ka? Oo. Ako lang. Diri ko ka mo iguupod. Pili lang ka mo din eh. Ay, maupod ako. Kunain ka, ato ako. Mahal ko ikaw dyan. Oray na, nagpapas na akong gugmahin mo. Ha? Kalimtan tanalaan nga tanan. Maupod ako dyan. May skapulat ako dyan. Makapod ka mo ako na. Ay, pati ako. Saba daw dida! Agoy! Ano. Body thumbs. Ay, traidor. Masi George mahumok na bayat ang ulo. Nalupok na. Agoy! Delay detraction but... Body thumbs ha? Sige. Magprobar ng paguliat. Probar eh! Para maubos na mga ipon. Mamate ha? Ayaw hinsaba nga maiskapo kami. Ay, Ha? ano man niyo pag-iskapo din. Hinga may bantay man hagawas. Madali na! Pag kita ha? Sugad hini. Ito na akong pagbubuhaton. Makain kita sir. May da ko sangkay. Ah. Nagpasabot hakon.
Gimpapasikreto la ini. Mga kanto kita iya. Nangangaro yang bulig. Tungod kay an iya bugto. May datarhog ito niya kinabuhi. Oh. Durugan din ka sekreto ini, sir. Kitapan ko madto. Alabot lang nga gusto ko liwat baga makabisita iton akon sangkay. Iginsumat niya akon. An problema. Ano man kuno sir ka problema? Han bugtuhan mo sangkay sir. Ayaw lang ka mun saba. Sugad ka matulis. Milyonaryo na lot ini. Damo tong kwarta. Ngan, tungod nga damo tong kwarta, may da nagplaplano yung pagpatay o pagtikas sini nga tao. Rico, anong negosyo sir? Balitaw, sir. Delikado itong mga negosyante nga palawag ito ni Era Karikuhan. Salit ako, diri ko na ako magpapalawag nga damot akon kwarta. Amo. Kay ginahunting sir ano? Ano ginahunting sir? Anon sala ngayon sir? Okay, waray ka diya sala. Kadamo na ito niya kwarta. Oh? Ito na nga damot kwarto? Ano? Kaya negosyante ka dito sir? Ano yung negosyante? Dire, damo daw ang kwarta hindi nga tao. Tungod, kay nakadaogiyahan masyaw. Masyaw? Kaya man masyaw sir? Masyaw? Masyaw sir? Anay daw. Oo. Kay, kusuga din eh. Kay nagdaogiyahin sweepstakes. Oh. Oo, amo ito. Pira sir ang nadaugan sir? Pira niya nadaugan. Dako niya nadaugan. Pira sir? Umabot daw hin 350 million pesos. Ano? Uy, ano di? Di ka mo na di silda. Sir, pulisin na akong bala! Kinuha na tinitiyan! Kaya na niya ginkaon. Kaya na niya ginkaon ha? Kaya na nga maulol matiyatiyan. Asos! Bangin artila iton! Anay, rap! Anay, ayaw ni pagigtuhan ka Jennifer. Ani mo, bulig! Wari ito babati kayo nagyayak ang paya. Waray pa bulig. Ha? Bulig. Nag-react lahiya nga. Okay. Waray pa. Kaya na nga maulol matiyatiyan. Sos! Oh, di naman Bangin artila it. Kaya na nga maulol matiyatiyan. Kaya na nga maulol matiyatiyan. Sus! Bangin artila iton! Ay, ginaus! Anay, bulig-bulig, anay. Bangin artila iton! Bulig ako pa sa Kimendoro to na akong tayan. Agay! Ay, ginaus, sir! Nagbubura man ito na mo baba! Bulig, sir! Na mamapatay di ka preso ko! Buligi kami! Sa'yo pa na ganinakan. Nagbubura na ang baba niya. Sa'yo. Mamaya diri, sir, kay iya. Ay, ginaus, sir! Tayan! Agay ako pa sa Kimendoro to na akong tayan. Ang ginaw, ma'am! Nagbubura ng baba niya! Bulig, ma'am! Mapatayan di ka preso! Jetson! Jetson! Hindi ka mapapatay! Ano ka? Ano ka, Jetson? Sagdiya! Maram ako! Nag-iinartehon lang itong tao! Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Ayok niyo pagdramahe! Arte na ito! Yan ito tinuon nga masakit itong tiyan! Hindi mo. Waray katuura! Judge! Sir Janjan. Waray mag-click. Ate siya. Nagpahirayo lugod. Uy, sir! Oh, ma'am. Yan, ma'am. Okay man Nagpahirayo ito. lugod. Happy birthday man niya. Ate siya. Nagpahirayo lugod. Pahirayo lugod. Ma'am! Buligigad kami! Buligi kami, ma'am!
Mao pa'y nga gabi. Sangkay to niya. Dayon ka mo, Sir Pika-Pika. Sakop ka mo, dali, sakop. Mau pa nga gabi. Mao pa'y nga gabi, ma'am. Sige. Lingkod ka mo ba kasi? Mo pa'y magagabi liwat tayo. Kumusta man ito ni mo bugto yan na, ma'am? Sir, di rin nagagawas-gawas si Balay. Dahalo kay gintar ho ginihiya. Ano tong taruga iya? Papatayon hiya kung diri gahatagan kwarta. Mo ba? Gusto namon makaimang raw ito nga imo bugto. Hain niya. Di niya magtatago. Adila hiya kwarto. Ngay papakadhi ko na lahiya kay barab ako nga bakari ka mo. Sige, pag-urusturyahan tayo ni. Base, mapanalip dan ito nga, ito niya kinabuhi. Sige. Pero, samtang kita sir. nag-urusturya, Samtang gusto niya, sir. mau ba yung takon may danaton Samsamon, ginsasamsam naman, labis naman la safari, mingguplo, o di nga ni nga, buriyas. Kaya nito. Mana to niya? Ano ba di na bilang huy? Di ka ni kamuti naman la? Ma'am, joke lang. joke lang. Meron ko ginandam. Pansit gan slice bird. Para iyo. Kabak, ma'am, kabak. Josh. Ara kay ko kusina. Gan papakadhiw ko na ako bugto. Dinalani ka mo. Marasi to, sir. Slice bird. Sir. Ano ito mong Hindi mo ring team cellphone. Ano? Unique. Ano akong... Hindi mo to cellphone, sir. Akong cellphone. Bayad Nag-ring. bayad Ano? ko, Katuyaw ini nga rin. Sharing ko ang cellphone ko. Katiba. Timo ring to. Bayad ka, toy. Malalim man. Ilinit na tawa. Anay, babatunon ko. Uy, hipatrolman, tatang muli na ang tumawag. Kaya ano daw la? Bagay may pasaheros. Pasaheros ba? Yes, patrolman, tatang muli na. Ayaw ko rito pamati. Ha? Nag-iinartihon la ito. Para makaeskapo. Asya na, sir. Waray ko diya pamati kanina. Ginlaktan ko. Amo ba? Ayan, ano man, kumusta man? Nagmingaw na, sir. Waray na problema. Sige, dere lang kami mag-iha didi, ha? Katapos ng pag-iniha didi, ha? Makada na kami. Amo. Pag nga, balik ka mo dayon didi, sir. Buwas, waray na ito hiya didi halakap. Ato na hira kulon niya. Priso hira. Kaya nang pamatudaan ang mga gimbuhat nira, guilty hira. Ali na, sir. Nakong bugto. Sige, lingkod. Hinutim ngaran. Tony, Tony? kaya naman ako po sa man ka mo. Tony ako. Hituni ka? Imo bugto. Hitunya? Hitunya? Magbugto ka mo nga duha? Magbugto hira? magbugto kami. Asya daw. Mo daw? Asya daw nga, Asya daw nga, Magbugto ka mo nga ni Ingkang? Ingkang ba? Magbugtugod ka mo? Oo nga. Mo kay magibat niyo kayo mo. Oo, tama, Monggol. magibat kayo mo. Anay daw, Monggol, behave sir. naman ha, behave. Magtitikang nakitahin baga pag-imbestigahay ya. Kung ano ang rason, napapatayon hiya. Oo, sir. Susumatan ka mo. Pamati ka mo, sir.
Amay to. Dako na daw gana sipstick. 350 million. Kaswerte mo na la ano? Ang sugo niyo paglalo natin ka. Kaya naman maaari mo nagdaog ka. Ano Liwanag ko nga announcer loan Vitor. Kaswerte mo na la ano? Kaswerte mo na la ano? Siya ngayon niya paglalo naton ka kay da mo ngayon maaram nga nagdaog ka. Anon winning numbers ni mo nga imo gindaogan? Kuhan. 23. Uhu. 1. Uhu. 46. Uhu. 47. Uhu. 8. Uhu. Nganhin 9. Oh! Sir, damoy to ra. Kung sugad, delikado ka. Diri ka pwede magpalawag. Ha? Kung ako pa mo, total, may da ka naman kwarta, pairayo. Mapahiraya kami. Anim at among pamilya. Ang nanit amon katunaan. Sir, hain mas maupay kung solusyonan na naton ini. Pwede man nga itago nato na lang magbugto. Para wala problema. Dito laan ay barracks patagua. Mas makakaupay dito kay damo kita nga makakabantay hayra. Kinahanglan nga diri makuha an imo na daugan. Kinahanglan. Last. Sa human. Kinahanglan nga diri ka manilikado. Sugad. Sugarin ni tatong pagbubuhaton ha. Puro protektahan namon iton imo sa lapi. Ikaw ngayon, puro protektahan ka namon. Magbubutang la kamihin bodyguard nimo. Ada man nara ejin Alex ngan ejin Mongol. Hira iton ako ni gasay na imo. Nga natulaan na hiraha barracks. Magtatago, sir. Oh, Alex. Para wari maka-atraka mo. Maram ako nga salapi gudla iton dupot iton mga holdapir nga dahay mo. Killer hay mo. Ani daw. May na ka ba number itong nga nagtarog kay mo para maalin susunod na mo kay pauna nung kagintarog itong tao? Correct. Balitaw. Ay, kuan balitaw, sir. Ops, dere ka taging papakyanan na maraton niya. Ito, ni taging papakyanan. Ano na, batang dayon. Kaya di ka man Paspasin. bang. Ano bang katapusan? Kaya, dito na, ni taging papakyanan. Oo. Ay, sis, kaya di ka maluta ko lato, bang. Pero ka maliwat. Ano ka ba, Luid? Igsumatamon Tony. Paunan no ka gintarog. Oh, pamahati ka mo, sir. Ma'am, sugad din ni tabo. Kasakop! Ano yung George nila? Aw. George! Is, naninantay ni. Mga sakop! Ang winner ng Sipstick kantinan 350 million ka pesos. Takitun tahira. Pagandam ka mo! May kistorya? Ano ini? Ano yan? Swerte. Pagandam ka mo mga sakop! Kagalanong. Bagong nga karakter. Mga sakop! Naghahabulan sa lapi. Mga sakop! Jacob! Sige. Sige. Mga Jacob, ang winner ng sipstick, kantidadin 350 milyones ka pesos. Kakatutera, pag ano ka mo, ha? Tinangnan makuha nato dito ba? Ito ka ticket! Eh, kinamuntaya. Sarit ba ganito kita balay? Pagdali ka mo! Yes, record kita bugto ko. Swerte na. Swerte nga nahit mo an 350 million ka pesos bugto ko. Mana to niya? Ay, magkita mga tago, sigurado nga. Pag nabaro itong mga amyaw, maaro yung barato. Katima,
Pag di ratagan, bahay ko na pagbuhaton na aton. Bugto ko, mapahirayo kita din eh. Diri kita din mag-uuko eh. Total, may kwarta ba kita? Baka to kita hiton waray na kilala aton. Sugay. Uy, Ay, hala, may da umuko yung sarakyan na gawas ito natong balay. Bugto ko. iinom mo nito nila. Mga bisita naton. Ambot, Ano? tira ko maaram. Anay. Kikitaon ko ha? Renia, mana? Renia! Diyos ko, mga kalalakinan, nga may mga armas ka dara. Dali. Pahirayo na kita din nito ni. Pahirayo na kita. Kaya naman kay kaya naman Kaya kita itunto ito ang mga tao. Maaram na hirang nagdaog ka. Gabagang plano ni Arakwao nitong kwarta. Ano? Oo. Dali na kita. Sige na. Hala. Di na hira. Dili kita luyo, agi mana? Dili kita luyo. Sige, tara. Kunwari na mas. Tara, diretso kita higbo. Dali ka mo! Tara! Kinanglan makuha na ito na ito nga ticket haya para kita ito mag-claim haliya ticket. Dali ka mo! Dali! Tara, wala man dili. Tara! Abrit mo tayo din layo, patoy. Tara! Wala doon ka! Dali ka mo! Dali! Sugod-gud nga nito ang natabo. Pero, paunan nung nga nabaro ito nga patoy niya, ikaw nagdaog. Sige, ipapadahan na ako ng istorya. Sige, ipiyong tiyo mga mata. Tony! Ayan. Nataya ka di nataya. Aw Nataya nakita ka ka din ako. result. Asa nga tokuan? Ano daw ulit doon gawa siya ng aga? Kikitaan ko daw. Kikitaan ko din may outlet. Nakakon gintayan, kitaan ko. Pagay, kita ako nagdawag ako. Pagay, kita! Siyempre, sa nagtumuwas. Aray. Ano? Alin ko bawas? Puro semento. Ano, por semento ang bumas. Kay, naipos na ako. Kaya nim kita yan. Dili puro semento, puros graba. Ano ba ito nilang sisi nga puro simento? Sige na. 4-7 to ngay. Puro semento ang gumawa. Wala. Ay, susaraya. Ala akong graba man. 9-1 to na ako. Graba niyo. Pero hindi daw. Ay daw nga 6 digit. Kikitaan ko daw na ni. Wala ka ba kayo kung puro semento? Wala, puro graba. Karatula. Hala, congratulations. May dagdag nga yan. Soloan. 350 million. Kaswerte daw hindi nga nagdaog solo. Solo no? Solo parent. Oo. Kikitaan ko na takong ticket. Bagan pamilyar man nga numero nga gumuwas. Sige daw. Kikitaan ko. Oh, kaya ano nga ginutod mo ba na natin istorya, ha? Anong sunod to? Nautod niya ng istorya. Wow. Nautod. Nautod ka nakita pala ni mo ticket, di ba? Uy, ibalik na yun. Sumpayan to. Ibalik na yun. Oh, anong sumpayan to? Oh, sige. Susumpayan ako. Adi na, sige. Ipi yung utro. Ito niyo mga mata. Sige daw. Kikitaan ko dito na akong ticket. Kaswerte daw yung nagdaog solo na yan. Na? 50 million. Winning combination, 6 digit. Nagdaog. Wow. Ito. 10, 11, 12, 15, 50, 51. Hala! Kumuwasan nga numero. Anak akong gintayan parehas. Hala, tinuod ni tinuod. Tinuod ba yun eh? Hala! Ako ang nagdaog! Iyan nagdaog. Yan. Ito mga bata. Yes! Nagdaog ako! Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom.
Patay. Kita sa tao. Yan na nagdaog. Yan daw nagdaog. Kaswerte ko nito kaya ano. Dili, sundan ta. Sundan na patay. Ato na iya. Sundan ta kung taga nila. Sakto tara. Tama, dali ka mo. Kukuhaan tayo itong ticket sa iya. Dali ka mo, dali! Ha? Ngayon usap pa nga. Ha? Oo, mana, ako nagdaw gini nga 350 million pesos. Ako, mana! Ako! Ano pagdakwa to ni mo tingog. Bagin pa da makabatingan. Ngan sulungon kita din he. Ano? Suko. Sulungon yung barato. Sulungon kita yung barato. Kabatingan. Bagin pa da makabatingan. Sulungon kita din barato. Sige na. Saba-saba. Mana. Sugod ganyan itong kalipay, basta nagdaadaw gano. Diri ko napupod kan, mana. Ay, susuo. Pero ninidelikada kita. Kung may da iba nga mabaro. Sarit, mapahirayo kita din he. Oo, mana, pisad niya na dayon. Total, duman lang kita. Dito na lang kita harayo ko, mana. Ay, oo, Tony. Magpapahirayo kita. Gandito kita mag-uukoy itong waray na kakakilala aton. Wala. May naman saraking nga mo kaya gawas natin, mana. Dito nga mabisita aton. Wala. Ano, anay? Sige, sampayan na lang. Nagbalikan. Sumpay na lang. Hindi naman kinangingilala. Ito nga mabisita aton. Uy, hala, magandera ba kito nakilala? Anay. Kikitaan ko, ha? Anay la. Sige, mana. Hala, mga lalaki. Mga lalaki ba nito? Ngan kita ito nera tuyo. Bakit maram na naman ako nagdaog, mana? Oh, kita ito ang mga tao. Bye-bye! Bahal maram hera nga nagdaog. Nga nagdaog ka. Tara, pahiray kita din eh. Kita magi, mana. Kita magi. Dito kita loyo ito ka portahan. Tara, dali. Bye! Adi nera. Pagdali. Oo, mana. Ay, wala ka na tao, patoy. Ano ka, Mare? Tara, diretso kita mo. Kukuhaan tayo ticket sa iya. Tara, dali ka mo. Nakuha tayo. Tara. Sir, ticket ini. Kung makuha ng ticket sa iya. 350 million pesos! Siya nga itong gintikangan. Gimbalas ako na imo istorya to ni. Paandar daw lang na itong electric fan, mapasuman, mapaso. Bisan siling pa kayo. Oo, Wala pwede, siguro pwede. yung istorya. Anay, mag-electric chair kita. Electric chair naman. Electric fan. Sige, kung gusto mo, samtang diri ka pa nakakalaka ta Manila, habaraks ka nalaanay para mabantayan ka. Salamat ko dayo, ma'am, sir. Maupin lang ha. May na kami sangkay. So ko dayo. Ay, labi na haimo, Sir Pika-Pika. May na kita nga magsangkay to niya. Ngan, angay lang nga buligan ko kamo. Labi na nga, nagdaog kamuhin masyaw. Masyaw. Masyaw ba? Ayaw ka makabaraka, sir. May da kamo ni barato akon. Tatagan ko kamo. Tinuod? Bisan, diri mo kami tagan. Okay lang ito amon. Di ba, Gol? Munggol? Ano Di ba? San Alex, adto. Ha? Para di May balyo lang ka marapi ito. Hindi na ubos man. Isang dili muna kami niyatagan. Ito nga bisan. Pinakabos. Page. 5. Taloy. Diri. May barato akon. Tatagan ko kamo. Bisan diri na. Diri kami niyutagan. Ang importante, nakabulig ako. Kami. Di ba, sir? Tinuod ito. Bisan diri mo na kami tagan, okay lang ito amon. Di ba, Munggol? Sakto ka mo. Bisan diri nila kamutagan. Ako makarawat ako dugin barato. Hira diri na. Ayaw nala hira pagtagi. Ako nala. Munggol? Ha? Sir, dakon durit 350 million sir. Nanya ka. Napakahiro ka na liwat dito. Ano man? Bawian mo ganyan kan. Sin ka nga makarawat ka sir. Karawat daog. Ako makarawat lang ako. Oo. Di ba? Tony. Kuan iton, ginkakarawat ko naan im barato. Amo ito, sir. Sakto yung Munggol. Sakto. Kanugon. Kung amoy ito, hala, pati ako makarawat na laliwat. Man? Bisan kung may nakarat.
Subo, subo, subo. O sige na, tanan na ka mo. Upod ka mo, amon. Bangin pa Saba. bumalik at nga grupo ni Patoy. Sige na. Ay, salamat. Ato nagkalagong-kagong naguda apresuhan ang grupo ni Ami Bisaya ngan dyan arus kaldo. Pati na ang bayot ngan adto nga nagpapatahap nga padi. Nakikimalui pa ako ni Janjan nga diri prisuhon. Wala kita mahihimo. Napamatud-an nga nakasalahiha akon. Ngan habalaod. Salit, angay lang nga magbato nira. Ay, tapos na ito na istoryangan. Tapos na atong problema bayan ito kan Ami Bisaya nga dyan aros kaldo. Ay, Pero may bago liwat, sir. yan na nga tapos na natong problema kanda Ami ngan dyan. Ngan aada na bangkuan imo kwarta Alex. Hangyula namo ni mong gulay mo. Kung humatag barato hito ni. Karaw tala. Balit. Pero iyahatag mo haamo ni Monggol. Balit, tama ito, tama ito, sir. Ano? Magtutunga kami. Amo. Okay ka ito? Sure, no problem. Yay. Total, Oo. damo mo natin imong kwarta sa Oo. ihatag mo na ito. Haamo kay magtutunga kami ni sir ito nga barato haamo nito ni. Di ba? Isin Monggol, mamatulis! Wala, Wala. kaya ano Kaya to ni! Ano? Kaya ano Nadi- ka- Ano mo naglilisan ka man? Ha? Kaya ano? Kaya ano? Hindi rin ba nalilisang? Oo, unin pa ko. Ay, kauro! Dapat nalilisang ka, no? Oo. Basi ka. Sir, pick up